i-character apha kwesi story yeyobonisa into yoba ubugqwirha obu yinto ekhoyo, bukhona baphakathi kwethu, buyaphila. Onyanye bafazi ngoba umamzangwa ndicinga icebo loba simqethula angabikho unala nyana wakhe soyirhokrozela emveni kwakhe nivili buyampola. Yho, yaphela imizi yethu bafazi ngumamzangwa. Yho, imbangela uba ndi-ekthe kule age ndikuyo ndizama ubonisa abantu abatsha into yoba umntu uyakwazi ukusuka esitratweni angene entweni. Ndizama ufundisa abantu abatsha into yoba xa ku-ektha mna ndimdala nabo bangakwazi uzo-ektha baphuhlise wabo amaphupha. Abona mna ngumamtshawe kayi-1 ubuthi mna phume nabo esibelekweni andibuqali ngoku namhlanje njengoba yena ezize nabo nje semdala ndambonisa mna ndambethisa ngezulu akandazi nakakuhle. Ndinguziyanda, ifani yam ndingumhlonyana, ndihlala e-Everett Hostel, ndisuka e-Eastern Cape kuGatyane.